Agkuman palan music. Simply the best. Ala, kusog-kusog ka. Sige, pakusog ka. Amo talaga. Agko na music. 3332. 3332. Ay, nako. Perti man, ano? Minsong, perti. Sabi ko na sa'yo mo, lo. Di ka kaya. Witing ka, witing, witing. Puro ka witing. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang porsyon na ini hatod man sa Indo ni Punong Barangay Weden Salvadora. Ang programang ini hatod sa Indo ni Punong Barangay Eduardo Di Maiwag kan Perpetual Health Iriga City. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus. I-shield mo.
Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo! pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa number 1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang number 1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, Bicol Connection. Bicol Connection. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Malumlum na kamugtakan ka na sa duyang panahon. Epekto ni kan tropical depression. Kahit sa Diyos kita ka na bulan na Oktobre, aldaw po kita nin Martes. Salado technical, kaibahan niya to si Engineer Abelin Dontoralio, ang samuhan Chief Technician. Information si Jimmy Guanzon. Sa transmitter si Bert Cabrillas. Kuman po si Philip Serdan Baracena. Ano man po ang sendong pinagigibo sa mga oras na ini. Naribahan po kita sa laog ni na sarong oras na presentasyon na programang ini. Mandali na ang Pentakasi dyan sa Barangay San Isidro, sa kasakop na parokya kan Our Lady of Fatima Paris and Shrine. Morning ki Ati Susan, asin man ki
Kuya Nilo Cordobes. Sharing man sa Cora Paroko kay Reverend Father Dan Aguilar. Kaulay ko niya na pagkaaga si dating Vice Governor Attorney Anoy Trinidad. Naghapot niya to kung ano ang masabi niya digdi sa pinagigibong legislative inquiry kan sanggo na ang panlungsod kan syudad din Iriga in bank. Sabi niya ay inda ngaya. Ano ang kaabtan kayan? Da kung nga pwedeng asikasuhon digdi syudad kan Iriga. Aputon mo ngayon mga kagawad saka si Vice Mayor Edsel Di Maiwat kung ano nan pinagigibuninda na mga ordinansa na pwedeng makatabang kan lokal na gobyerno kan syudad din Iriga. Kung ano ang mga nahahaman baka hanggang dyan lang yan sa legislative inquiry nan sa indang maginibo ngunya na taon. Sana day man. Pinag-obserbaran po kan mga Irigenyo asin iba pang pagtaraid na banwaan ka na syudad nin Iriga digdi sa Rinconada area ining dapit sa legislative inquiry ini. An iba garo yaon sa question mark. Duwang bagay sa naman ano daw makasuhan, makonvict and involved sa pinagsasabing model scam na ini. Garo halawig po ang proseso. Abangan ta na lang ang mga masunod na kabanata. Sa Rosa natutuyawan ining digdi sa may PNR station ining dyan sa may tangod ka na release sa Barangay San Francisco. Maray nga nita nawara na baga sa CR dyan. Sa inulangana itong mga binugtakanan duwang release country nakaputol. Pinostihan na itong pigpaparkingan kan mga nagmumotor na masaraod digdi po sa merkado publiko kan Iriga. Tapos ginigibo ba ang CR an portion na yan kan PNR ining terminal kan tren digdi po syudad kan Iriga. Kaya maaliwalas na an lugar na yan bako ng mapanghi. Kundi igwa pagiraray na mga katuyawanan sa tuyang mga kababayan na subuot dapat niya linigan man. Kaya mampuyan may iwasan na malaboy dyan sa likudan ka na PNR. Sa terminal ka na trendig di po syudad kan Iriga. Down dyan sa may Barangay San Francisco ta kung nag-uuran saka sa naman yan malalaboy. Tapos ang mga maagi subot mga estudyante na nagsakay sa tren kung ang sulot mo man talaga puti kung nagkaklase ka ni nursing kung sa maritime man puti manggirara yan pantalon tapos ang bado at tipsikan subot nin laboy kung minaagi dyan ako dahil man yan may iwasan kung mauran di serga normal man yan. Yan sa merkado publiko nalalaboy kung nag-uuran pero kung mainit ay man. Sa tuyang mga kababayan maayo na sa naman bagang ibang ginibo magtuyaw. Dapat maggibo man kamunin paagi kung paano nindo matabangan ang lokal na gobyerno kan syudad din Iriga sa pangenot ni Mayor Rex Oliva. Asin man kan sanggo na ang panlungsod sa pangenot man ni Vice Mayor Edsel Di Maiwat. Siyudad po kan Iriga sa mga panahon na ini talagang kumbaga
yaon sa transition, nagpupuon-puon pa sana na pakarhayon an pag manihar kan lokal na gobyerno. Hindi kadakol man naman kan previous administration na pinapakinabangan ng ngani ngunyan sa panahon ni Mayor Rex Oliva. Kaya lang kulang pa. Kumbaga kadakol pang mga pwedeng asikasuhon, tapuson, pakarhayon ang lokal na gobyerno kana siyudad ni Iriga. Dahil man po yan madadali-dali. Minsan nga na-stress na si Attorney Nonoy Waperina na city administrator po kana siyudad ni Iriga sa mga nangyayari sa lokal na gobyerno ngunya na mga panahon. Ang trabaho man kaya ni Attorney Nonoy Waperina saro sa paghanap kan mga ebidensya laban sa subot model scam. Itong anomalya kana panahon ni dating alkalde Madilio Roby Alpilor. Kumbaga anhapot hanggang no rin matatapos an inquiry dapit sa o ining legislative inquiry dapit sa pinagsasabi nandang model scam. Sana kumbaga may kaabta na marhay an bagay na iyan kung maging lista sana sa tubig, sayang po kan effort kan sanggo ng panlungsod kan Iriga, kabali pa na mga miyembros kan media na nagko-cover dyan, kung mayo man sa nang kaabta na maray pa unto ko na yan. Desisyon na ang lokal na gobyerno kan Iriga, kung may ebidensya, file na ang kaso duman sa Sandigan Bayan o kaya sa Ombudsman. Ang aning bahala na ang korte na magdesisyon po kan bagay na iyan. Antras tanto, si Mayor Asinman, si Vice Mayor Idsil Dimaywat ang nag-atindir sa ceremonial groundbreaking kan Barangay Francia Multipurpose Building and facilities that will support the Barangay Social Services Programs. Presente man sa groundbreaking ceremonies na pinaggigibo ang ako Bicol representatives sa paagi ni Congressman Saldico Asinman, ni Congressman Raul Angelo o ining si Jel Bongalon. Ana programa yun parte kan Convergence and Special Support Program kan ako Bicol Party List. Kaya dakulang bagay po ini, kadakol mga naitatabang man kan ako Bicol Party List dyan sa Barangay Francia, Siyudad kan Iriga. Hindi itong rapid exit bypass road baga dyan. Sagkod sa mga panahon na ini, dahil ko lang kunyan kon no arin si semento ang sinambit ng porsyon ka na tinampo. Bicol Connection Report. Bueno, nasa linya si Diggs Martinez. Karondang Diggs, go ahead. Kuya Philip, good morning. May napo kitang bareta dito sa Siyudad Bugnaga na kung saan arestado sa sarong drug bypass operation kan mga o kan pinag-ibang elementos gikan sa Naga City Police Office Police Station 2 Drug Enforcement Unit na pinanginutan ni Police Major Julie D. Lunar, Station Commander, atin kana CMCF in koordinasyon kana Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Regional Office 5 ang duwang ng suspetsado na daw ng pinangaranan na kung saan saro digdi 32 anyos na lalaki na may aguma sin residente kan Ocampo Street sa Barangay Concepcion Pequeña sa Siyudad ng Naga na kung saan kaibaran ni sa illegal drug watch list asin ansaro pang suspetsado 50 anyos na lalaki man na may aguma sin paratindanin sira asin residente kan Zone 4A sa nasambitan ng barangay duman sa nasambitan ng siyudad. Yun sa niluwas na payag kan Naga City Police Office, inarestuhan na sambitan ng mga suspetsado kaso bagong alauna 55 min matanga duman sa 8th Street, Barangay Concepcion, Pequeña sa nasambitan ng siyudad. Ini kan
baka-bakan sa indaan na pusher buyer kay balan an confidential informant gikan sa mga pinag-ibang elementos nin sarong bypass o ni sarong pidaso nin plastic sa sea na naglalaman nin pinagtutuburan na shabu na nakakantidad nin 1,000 pesos gamit an 500 pesos na bypass money kay balan an budol money. Ako takan ko Philip na recover sa mga suspitsado ang apat pang plastic sa sea na naglalaman nin pinagtutuburan na shabu na igwang gamat na 0.2 gramos. Kay baran ang bypass item na nagkakantidad nin 1,360 pesos. Saron yan nasa kustudiya ka na Naga City Police Office, Police Station 2 ang duwang suspitsado para sa magkakanikong disposisyon asin sasangatan ng kaso sa pagbalgar sa RA 9165 o mas bistado kumuha na Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ayan mga po Philip, nakuha niya itong barita digdi sa siyudad ni Naga ini si Karundang Big Martinez Jr. para sa RPNDCKI ang maugmang kairiba reporting. Bicol Connection Report. Salamat Karundang Dig sa mga heras mong informasyon ali dyan siyudad kan Naga in connection kan pagkakadakop na naman kan nagkapirang mga embelto sa illegal na droga dyan sa siyudad kan Naga. Dahil daw na untok ang pagbariwas kaining illegal na droga digdi sa tuyang lugar lalong-lalo na po dyan sa siyudad kan Naga. Di sa ano yan, Rinconada area, garo nag-rolaylo sa iba. Kumbaga hanggang no rin mahahalian droga digdi po sa Pilipinas o ining shabu. Pero antes po kitang magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Ang lemongrass na napatunayang nakakababa ng blood pressure, luyang dilaw na nakakaalis ng insomnia at bad cholesterol, ampalaya na mabisa sa diabetes at manunggay na puno ng mga bitamina at mineral. Lahat ng ito at iba pang natural antioxidants pinagsama sa Herbalaya Food Supplement. Alagaan at proteksyonan ng katawan. Mag-Herbalaya Food Supplement araw-araw. Herbalaya Food Supplement, ang 5-in-1 immunity booster. Herbalaya, mabibili sa inyong mga suking butika. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ito ay radio ad tungkol sa radio ads. Sa radyo para makabenta, pwedeng kumanta, lalala, magpatawa, ang di pwede, manloko. Example, ang produkto ko, pinakamagaling ito. Promise. Kung walang proof, superiority claim yan. Ayon sa Ad Standards Council, importanteng malaman ng consumers ang totoo. Totoo ba yan? Idaan sa Ad Standards Council. Learn more at asc.com.ph. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Sa padagos na pag-asigura na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sad kununyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS.
Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57! Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyo. Hoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako ay si Aida Canlas, 65 years old na ako. Ako ay may karamdaman ng hypertension at may bato sa gallbladder. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Ano pong masasabi niyo sa paggamit niyo nito? Sa awa ng Diyos, maganda ang talab sa akin. Simula na sinubukan ko ang pag-inom ng Kidney Care, nawala na ang mga kirot ng aking tagiliran at sikmura. Ako ay lumakas, kaya naman araw-araw na akong umiinom ng Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care! Kidney Care! Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protect
Dictado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maging handa, may El Nino man o wala. Magtanong nin short gestation o short cycle crops arog kan munggo, mani asin soybean. Ibuwan ang crop rotation method para makalikay sa mga peste. Magtipon nin tubig uran. Maglaag nin mulch sa palibot kan tanom gamit ang ata o bunot ng nyog. Ipa-ensure ang tanom sa PCIC para makalikay sa pagkalugi. Maapektuhan man kan sobrang init ang sa indong mga pananom. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Sa Indoys, my only drinks, my only fries, and only wings. Suskino! Indoys! Enjoy sa Indoys! Only wings! Enjoy sa Indoys. This time check is brought to you by Olympio C. Nivalio Custom Brokerage OPC Unit 206-C Regina Building 410 Escolta, Manila. Service offered: Customs Brokerage, Tariff Consultancy, Tracking, Domestic and International Freight Forwarder, Non-Vessel Operating Common Carry. Gusto bang maging milyonaryo? Magpadala ng pera at manalo sa M. Lulier Mega Milyonaryo. M. Lulier Mega Milyonaryo. Mula July 16 hanggang October 15, magpadala ng pera gamit ang ML Kwarta Padala Domestic Sandout at may tsansa ka maging isa sa 3 masuswerteng monthly winners of 1 million pesos cash each sa M. Lulier Mega Milyonaryo. M. Lulier Mega Milyonaryo. See posters and flyers for more details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 169907 series of 2023. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa!
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Ito ay radio ad tungkol sa radio ads. Sa radyo para makabenta, pwedeng kumanta, lalala, magpatawa, ang di pwede, manloko. Example, ang produkto ko, pinakamagaling ito. Promise. Kung walang proof, superiority claim yan. Ayon sa Ad Standards Council, importanteng malaman ng consumers ang totoo. Totoo ba yan? Idaan sa Ad Standards Council. Learn more at asc.com.ph. 7 healthy habits para sa healthy Pilipina. Happy Elderly Week para sa ating mga senior citizens. Magkakaroon ng libreng flu vaccine para sa inyo ang kagawaran ng kalusugan ngayong buwan ng Oktubre. Pumunta lamang sa pinakamalapit na rural health units at mga ospital. Siguraduhin maprotektahan ang sarili ngayong flu months. Tandaan, pag bakunado, protektado. Magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Una muna, una sa lahat. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol, Center for Health Development. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga. Paragos po kita digdi sa tuyang programa. Oy, good morning palan ki Kagawad Johnny Penetranti ka na San Francisco dyan sa Banuan ka na Nabwa. Man ki punong barangay Bong Gastelo. Dyan sa Banuan ka na Nabwa, makonsilo man ang nagdadangadang na barangay election. Ano daw si punong barangay Bert Balbena. Sa La Purisima, ang pinakadakula pong barangay sa Banwaan kan Nabwa. May pa kunya natulos ang politika dyan. Mainit na. Ako sanang sa barangay kundi magin sa lokal. Iba na pala na gustong magin running mate ni Mayor Per Simbulan sa Banwaan kan Nabwa. Bagay kay ito pa man talagang bako naman pinagdara niya si Vice Mayor Marisa Bilitario Hao na Vice Mayor kan liwat nagkandidato ining si Mayor Persimbulan bilang alkalde po kan Banwanin Nabwa. Arog sa naman talaga kayan ang politika. Nagkukupas na kaya gayon ni Vice Mayor Marisa Bilitario Hao. Kaya habo na ni Mayor Persimbulan na maging running mate. Kumbaga, nag-abot na ang panahon na magsusuruhayan ang dua sa batalyanin politika. Hoy, dyan mampalan sa Barangay Francia, digdi po siyudad kan Iriga.
kasud mang alaunan pagkahapon ginibuan na groundbreaking ceremony kan worth 10 million pesos covered court. Phase 1 kana sinambit ng barangay. Asin phase 2 iyo ining multipurpose building. Na igwaman na budget na 8 million pesos. Pundong kan sinambit ng proyekto na konsigyer kan ako Bicol Party List. Paagi ni Congressman Saldico asin man Congressman Jill Bungalon. Nag-atindir man sa sinambit ng okasyon kasudma si Mayor Rex Uliba asin man Vice Mayor Idsil Dimaiwat. And siyempre pinanginutan man yan kana punong barangay kana sinambit ng barangay si punong barangay Juba Gayawa kay bahan an barangay council. Napudan ko ngunyan si punong barangay Juba Gayawa. Ang sabi niya, ini nga talagang totally may cover and court. Talagang covered court. May lanob. Dan mga pag-ibubugang covered court. Linda Congressman Migs Villaferte asin man kaito kan panahon na siya pan gobernador. Open court. Mayong lanob. Kung minsan nga yan, iba natuyawan. Sabi nga, covered court. Ano yan mga covered court na mayong mga lanob? Yan nga na sa San Isidro man. So, nahaman, di sa San Isidro po, sa syudad kan Iriga, nahaman na covered court. Mayong mamagay itong lanob. Na masakit pa nga ni duman. Ta pinagribayan na sa pangaran. Nayaon sa taas. Nawaraan na so nagpuon kan proyekto na dating alkalde kan syudad nin Iriga. Ano daw yan? Digdi sa Rinconada area saka sa probinsya nin Camarines Sur. Usong-uso po na pagparatahuban ang pangaran kan mga politiko na kalaban hinda. Ako bagaya na kung pwede haliw na nga nin mga nakabugtak na sabi kan iba lapida. Tabang kanos na pagparahilingon ng mga pangaran kan mga politiko na ibinubugtak na sa indang mga pangaran dyan sa proyekto. Mas magayon pa dyan kung ibugtak kan sarong politiko ipabugtak an nakabugtak, this is where your taxes go. Bakong an mga pangaran ninda lang susuya sabi kan ibang mga taga-Iriga. Yang sawa kito mga ngaran kiton. Ag-eleksyon perming amo nakabutang maskisan sobre. Nakabugtak na ang pangaran kan kandidato na laog kan sobre di ba 3,000. So ginuntingan to 5. Ay indang buhay tayo ni sa politika digdi po sa tuyang lugar sa tuyang nasyon. Sabi kayo ni Tatay Digong, ipagbabawal ang pagparabugtak nin lapida. Yan sa mga proyekto, mala ta pati nga na siya, binugtak man ang pangaran. Duman sa Sagrada sa Banwaan ka na buhi, sa sarong covered court na yaon duman sa gilid kan uma. Sabi ni punong barangay kan Lourdes, Sibong Nieva. Dasa na nga kung 50 million man ang nahaman na ito. Pero nga duda ko, duman sa covered court na nahaman dyan sa Sagrada sa Banwaan kan buhi. Ang nakabugtak na pangaran duman, kan panahon pa ni iyo pang gobernador si Congressman Migs Villaferte, then si Presidente o dating Presidente Rodrigo Duterte. Kung ay nahiling kung yaon sa pangaran duman ni Mayor Marja Ginilio siya pan alkalde kan panahon na ito. Minsan basta kalaban sa politika dahil na ibubugtakan sa imong pangaran, kaya so nakaposisyon tatahuban pan sa imong pangaran. Ay ano nang buhay tayo ni? Buhay politika sa Pilipinas.
kumbaga hinahalian kredito kan nagpagibukan proyekto. Naan kwarta pong ginagastos dyan, hali man sana sa tuyang bulsa, sa buwis kan mga namamanwaan. Kaya kung pagpaparabugta kanin lapida, buhay pa ang mga politiko, ang nahamanindang proyekto, nagsuya na. Para mas sana day malingawan, ang sendang pangaran, digdi sa kinaban, bako pong makatutubod na marhay ang mga gibo kanarog kay ning an iba niya tong mga politiko digdi sa tuyang lugar. Only in Camarines Sur, sa ibang lugar bako manaarog kayan. Enterong nakabandiran pangaran kan congressman, mayor, kan gobernor. Pwede na nga ning apo doon, digdi sa Iriga, sa Rinconada area na the tarpaulin politics. Pano-pano nin mga tarpaulin dyan sa mga proyekto. Sa mga lalaw, kung kan nagpagibo ay abang suya. Kumbaga pigpa para rulo ko sa napuan ibang mga namamanwaan kan Rinconada area. Tapos sa tuyang mga kababayan digdi sa probinsya nin Camarines Sur. Binubulong-bulong sana kan medical mission ko no. Ani ba ugmana matabangan sana nin dikit. Matawan nin dikit na bulong. Kung tapos na nga ang eleksyon, kung minsan abang sakit ng maghagad nin tabang, itong mga tiyos niya itong namamanwaan, digdi sa mga garo foundation na ini kan mga politiko. Kaya nga niyan ibang politiko, digdi sa Rinconada area, nagsasabi na magibuman niya kita. Nin sa diritang academy. Tribal Academy. Tapos dadagdagan na Tribal Academy Foundation. Brought to you by the following politician. Ay indang buhay tapo yan. Pero inaagta sa nakita kan ibang mga politiko digdi sa Rinconada area sin man probinsya kan Camarines Sur. Tapos natutuod na kaya ibang mga botante na para kwartahon na sanan sendang buto. Mabublay na kung day masobrihan pag eleksyon. Hindi ba nga ni karo habo nang magburoto basta mayong sobre. Diba na pakisobre. Tapos di ba pigaharakot pa. Lang babagsik basta hakoton kan mga politiko na maboto tapos igwa pang sobre. Pero kung dahil kakabali sa listahan, dawa ka hakoton, sorry ka. Ang mga paralista may kalungkutan man. Tapos sige, hapot-hapot ka yan. Yeah, sigurado taraw yan to si Fulano na ibuboto ko. Mga leader, sige, survey man kayan. Kaya nga ni, igwa bagasin dang checklist. Sa itong master list, kan mga botante, may sadiri man na master list, ining mga leader. Itsura kan komilik. Sa pagbakong sa enda, iikisan yan. Pag sa enda, check. Good. Kung sa sugal, halimbawa laki na ini ngaya, kumbaga, numero 9, very good. Ini nga, nagdudua-dua, ibugtak to sa nga inidigdi sa numero 5. Kaya nagbabari-bari ang tindog ka ini. Pwede nga ining bumalyo, pwedeng makuata. Arog po kayan ang mga tirada pag abot sa listahan kan mga botante kay itong mga leader.
Kaya kung minsan nakakagodaan mga leader. Kung subutan ting nagduduwa-duwa, anisip, binibinsir. Ansiste patidig di, tapig didilinsan man kan mga leader. Halimbawa sobre kan local and national election, 3,000 nagiging 2,500 na lang ang nakakaabot. Masakit nga ni kung 2,000 na lang. Mga leader, marami man pong gumunting. Kaya dipisil pag-arog kayan ang dalagan kana politika sa Pilipinas. Sabi nga ni Kansarong dating Vice Governor na veterano sa politika, maray mag-analisar kan dalagan kan politika. Ang mga tao nga sa Pilipinas, ano ba tonto? Ano man po niya ako, dating Vice Governor. Gusto nga yung pagparaboto lugod, basta may kwarta, itong mga mangmang, mayong pag-aram sa pagserbisyo. Basta niya ako may kwarta, okay yan. Ang mga butante, ang iba, buta. Darakan kapag tiusan po ngunya na panahon, yon ang rason sabi kan ibang mga botante. Sabi kaya nga pagtios, kaya nga samantalahon taman nga ini na mga eleksyon na makakabkab man kita dawa pirasa na. Pero taon ang sasapo na pagsakit kan buhay kan mga botante. Maski sutol-tol na botante, dahil nababakal, nakakadamay. Kumbaga trending na kaya ang barakalan sa eleksyon pag panahonin politika, panahonin eleksyon. Only in the Philippines. Duman man daw kita sa nasyon ka na Israel, mas nakakaadit subot ang sitwasyon ngunyan sa Israel kumpara sa mga nainot ng mga gyera na nailista sa nasyon. Dapit sa paglulusob kan militanting grupong Hamas. Yun ay nisapig sasabi ko kay DJ Manding mga namas. Sigun sa international news correspondent Ana Andaya Rizala, hali duman sa Israel, sinabi kay ni na brutal ang paagi kan pag-atake kan mga membro kan Hamas militants. Mayo na kaya subot pinipili ang mga ini magin aki man ugurang ang tulos na inaatake pag nahiling sa tinampo. Alagad tinawan doon man ni Arizala na nakanda man ang Israel sa kung anuman ang mga posible pang mangyari sa mga masunod na aldaw, lalo na sanay naman subot ini sa mga arog kaining insidente. Penarti pa kaini na kung igwanin mga okasyon sa nasyon, iyon permisindang inaatake. Dagdag pa ni Arizala, gabos na mga harong o building sa nasyon, iyo igwanin o may mga bomb shelter na pwede nindang gamiton kung dagos ng makaabot ang mga Hamas militants sa sendang lugar asindain na ninda maginibong makaluwas sa sendang mga harong o building. Oras na tanog na alarm o sirena, kaipuhan man na nindang magharali o kaya man ang maglaog sa bomb shelter, tanganing iligtas ang sendang sadiri sa anuman na klase nin pag-atake. Sangon yan, pagrumdum na sanama ni Arizala sa gabos ng mga Pinoy sa lugar na pirming siguraduho na nakabugtak sa indang gubag ana sa indang mga importanteng papeles. Arog na sanaman kan sa indang passport, tanganing marikas na makadalagan kung kinakaipuhan.
an kamugtakan duman sa Israel kan sa tuyang mga kababayan ng mga Pilipino. Kumbaga may mga pagkatakot pag igwang nasabog na bomba. Di man sa satuya iba man. Kung kanyonon kita kan water cannon. Duman sa West Philippine Sea kan mga Chinese. Kan mga parasirang Pilipino pigu water cannon. Kan ibang mga Chinese dyan po sa Ayungin Shoal saka dyan sa West Philippine Sea. Ngunyan kung dahi katamaan, si Apo ko ito. Maray. Pero pag nakopsitan ka, sorry ka na lang, Pinoy. Ang Pilipinas makahirak kon minsan pag-arog kayo ng sitwasyon. Naiguanin mga kariribukan sa ibang nasyon. Apektado po na sa mga OFW. Naiguanin mga kapamilya digdi sa nasyon Pilipinas. Siyempre nahahadit sinda kung anong mangyari duman sa kapamilya nindang yaon duman sa Israel. Kumbaga, iba nagkukurad-kutad ito ginawa. Lalo kung may minasabog na bomba sa Israel, ano daw ngayon. So, kapamilya ko duman na Pilipino. Kung buhay pa man o ano na ang nangyari. Kaya pangadjita na lang na magkaiguanin katuninungan sa mga lugar na yan. Kumbaga, yaon nga ni dyan ang kagurangnan kan panahon. Pero, dahil baga nauuntok ang gyera dyan sa mga nasyon na yan. Sa Israel, sa Egypt, dyan sa Lebanon. Bueno, naabot na po kita kan oras sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa pagpaabot ng informasyon si Dex Martinez na taga syudad kan Naga na. Ang mga bareta, puro baga sa droga sa Naga. Sa lado technical, kaibahan niya to si Engineer Abelindo na Toralion sa mga Chief Technician. Sa information si Jimmy Guanzon ang samuyang Chief PSG. Sa transmitter si Bert Cabrillas. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong